Mına úydi satıp alǵan adam, Quda qálese dep aytayın, bereket tabadı. So dárejede mehir, muhabbat penen salınǵan bul úy. Ex, hámme de búytip sala bermeydi. Endi Tashkent qalasına kóshiw múnásibeti menen satılmaqta. Lokaciyası so dárejede ájayıp. Házir az-maz kútseńiz, men sizge mánzilin, baǵdarın, lokaciyasın kórsetip beremen. Hámme zat kórinip turıptı. Mına jerde de birtalay qurılıs materialları bar, qaladı. 6 sotıklı, altı xanalı, hár bir bólmesi keń, biyik, jaqsı qılıp isletilgen. Isıtıw sisteması tartılǵan, toqları tartılǵan, qapılar bir qatar qoyılǵan, hátteki tazalıq buwınına shekem de kep-keń bolatuǵın usınday úy sizdi kútpekte. Bahası qımbat emes, ázizler, bahası 799 million som. Qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań degen másele bolıp turıptı. Átirapı da mashın qoyıw ornı, jazǵı, qısqı mashın qoyıw orınları, hámmesi tamasha, tamasha balkonları, terrasaları da bar. Minekey, ekinshi etaj bólimi usınday boladı. Gazden, gaz boyınsha girpidan birinshi tochka bolıp turǵan eken. Usınday zor bir, jáne bir miymanxanası boladı. Mánzildi aytatın bolsaq, Xojeli City salınayın dep turıptı. Xojeli City xit bolayın dep turıptı. Áne, sonıń qarama-qarsı tárepinde barlıq qońsılarıńız 100% eki etaj úylerden ibarat bolatuǵın dep qarasańız, minekey, shıǵasań, Nókiske qaray tarta bereseń, bolǵanı. Pristinde jaylasqan, Pristinnen ótken jerde, minekey, jaylasqan jer boladı. Zor, lokaciya ideal ma? Nókiske tiyip tur esabı. 91 kodı menen 392 62 12 hám de 90 kodı menen 727 44 93 nomerine baylanısıwıńız kerek boladı. Jańa jılda bárshege usınday ájayıp úylerdi tilep qalamız. Keyingi tap siz kútip otırǵan videolarımızda kóriskenshe, saw-salamat bolıń, layk basıp otırıwdı, kommentariya jazıwdı umıtıp ketpeyik.